nshuti namwe akunze urwo rw'intara Gitega reka tubahe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye tungira tubaha ikaze mu biganiro bica ku rubuga rw'intara ya Gitega. Kuri 23 mukakaro umwaka wa 2021 mukuru w'igihugu cy'u Burundi Varisito Ndayishimiye ari kumwe n'umushikiranganje ajejwe ibidukikije uburimyi n'ubworozi n'abandi bubahwa bagendeye abarenyi batandukanye bo mu makomine ya Gitega na Bugendana mu ntara ya Gitega kwirabira aho ibikorwa byo kurima mu gihe cici babigejeje. Muri komine Gitega mu mwonga mutwenzi urenza ihegitari 100 ku mutumba wa Birohe umukuru w'igihugu cy'u Burundi yirabiye imirima y'abene gihugu ukuntu iteye igomwe kubera bamaze gutahura akamaro ko kudapfisha ubusa amazi mu gihe cici bakoresheje ubuhinga bwo kuvomera aho umukuru w'igihugu yiboneye ubwo buhinga bakoresha abo bene gihugu mu guhanahana ayo mazi bakoresheje ubuhinga bwo kuyagomera. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Varisito Ndayishimiye akaba yaciye yifadikanya nabo mu kubiba ikaroti mu matuta yongera atera intege abo barimyi bamaze gutahura icarico kugiza umwimbu anabasaba ko n'urundi ruhande rutararonka amazi muri uwo mwonga bogerageza ibishoboka byose nagwo rukayaronswa. Muri komine ya Bugendana naho umukuru w'igihugu cy'u Burundi yagendeye abarimyi bo ku mutumba Gitora muri zone Mugera aho abarimyi bashika 50 bagiye hamwe bagakatisha amazi ku musozi Masare bakaba barima cyane igitegwa c'intore. Abari mwishira hamwe Avedeke ari nabo bafata mu mugongo bakabamenyesha ko ayo mazi bakatishije azoshobora kuvomera ihegitari zirenga 40. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Varisito Ndayishimiye akaba kenguruka iyo ntambwe abarimyi bagezeko. Icambere cyoco no kubanza kugaragaza akanyamuneza mfise kuko nabonye ko kumwe navuga nti abarimyi n'inteko ku rugamba rwo kurwanya inzara n'ubukene. Murabona yuko turi ari muci ku musozi kubona hasa n'urwatsi rutoto cyane ikintu cyambere gikomeye cyane. Murabona yuko bihimbaye turiko turabona ahantu hashajije kare ngaha hahora habahumye hera tugeze muci none ubu rero ni vyiza niko kanyamuneza mfise no kuvuga yuko ndabonye yuko abene gihugu koko bariko baritaba akamo gwa rugamba navuga yuko atanumwe asigara inyuma. Murabona yuko batanguye kuja ku kivi rero urabona natembereye ndaraba cyane ndiko ndaba hashasha kuko kera hari haho bari basanzwe bahora bari mu mwonga amazi ahora aca mu ngaho yigira bakavomera impande y'imigazo gusa. Mugura abona ko baciye ubwenge amazi ava mu mitumba baca babanza bakayagomerera hariya nyene kugira ngo acaca hejuru ku mitumba mu mihana bashobore kuvomera bongere barime. Ikiro n'ikimenyetso kitabesha kuko kare bahora babicaye nkaba kuko bavuga ngo ntitugira imyaba none bari ku kivi. Iyo uri ku kivi rero ubuzi kuzokwimbura kare rero ivyo bimbuye mu mpeshi nivyo bahora baba bariko barafungura none bariko barimbura bazoca bimbura n'ibindi bikurikira hanyuma bace baronka umusesekara bashora bongere bafungure kandi bafungure neza. None rero nakaje ko kubatera intege kandi cyane ndashimiye n'abarongozi mu vy'uburimyi ngaha nirishira hamwe risanzwe rifasha abene gihugu bo ngaha. Ndabonye yuko ririko rikora neza cyane koko ririko rikorera mu mugambi wa leta. Haba nosaba yuko nandi mashira hamwe yose ajejwe iterambere aya usanga asahirizwa n'abandi bafasha Burundi mu makungu yose ko twokorera mu mugambi umwe tukagira urunani nico twita urunani mw'iterambere. Novuga baba amashira hamwe baba bene gihugu babe abakozi ba leta nk'ubu ndabonye yuko bimeze neza. Ndashimiye cyane n'abajejwe uburimyi ngaha kuko ndabonye ko baticaye ntibicaye nkaba ndabatera intege mubandanye muduza akariro. Iyo umuntu ari ku rugamba ntavuga ngo harero ngo bimeze neza ngo nje nicara. Ubu rero niho hageze murumvise ko mwatanguye ikivi utanguye ikivi rero ucubandanya gushikaho wa mwasitwa ubukene dutegerezwa kumutuza. Rero ndabashimiye cyane. Hanyuma nabonye how usanga umwene gihugu yarahumirije ataca ariko araha amaboko aba bari mu ndimo ku mitumba nabo ndabahimiriza
abari mu ndimo ku mitumba mufate yuko umwene gihugu wese ni numusoda ku rugamba rwo kurwanya ubukene wese rero mumutondeshe ku rugamba nta vy'amarigara ubu twariyamirije amarigara bose nibaje ku kivi kugira ngo bimbure bagire umusesekara hanyuma bashore ku isoko bashobore kwikenura mu byo bakeneye bya misi yose. Rero namwebwe kwa kugira ngo ndabakubitira akagohe ntimuze muhave mwicara nk'ubu umwari mu bindi mo kuri umutumba ibiro vyiwe ngibi birabonetse ibiro vyiwe nahanyene amenye yuko ategereza kuraba n'uwasigaye inyuma amushira imbere kandi kukuntu jenshi mbona bimeze neza urabona bazosoroma n'imyumbati bariko barasoroma intore nkibi imucamuza murabishira muri ya mayeri murabona yuko nk'ubu akarongo k'ibijumbu azosoroma ibijumbu asorome intuze ya intore urabona harimwe imyumbati asorome n'imyumbati nkahamuza murabona ko aramayeri turavuga ngo amatongo yaraze mu gihugu cyacu je wanje mvuga ko amatongo ntaraga igihe cyose nzombona ivyatsi bitaribwa ku mitumba amatongo ntazobaraga duhindura ivyatsi bitaribwa byose tubihindure ivyatsi biribwa ibiti dutera duze turatera ibiti navyo bibana n'ibiterwa kandi bishikira amazi akagumaho hariho ibiti binywa amazi nkaratusi hajya zizoyatumarira kamazi kandi ubu turabonye ko amazi azimvye turabonye ko ari inzahabu amazi ni inzahabu nico gituma rero ndabateye intege kandi ndabikunze cyane Imana ibaheze. Muri iyo komine ya Bugendana kandi umukuru w'igihugu cy'u Burundi yagendeye ikigo cigisha uburimyi n'ubworozi akaba yanakengurutse intumbero y'ico kigo. Muri komine ya Bugendana kandi umukuru w'igihugu cy'u Burundi yagendeye hari ikigo ciwe ku mutumba Bitare akaba ahororeye inka akaba kandi hari n'imirima itandukanye. Leta y'Uburundi bwacu hagabarundi sinzi ugeneshi turi nyuma yawe leta mozi leta y'Uburundi bwacu hagabarundi sinzi ugeneshi turi nyuma yawe ishigikira umukuru w'igihugu cyacu mu migambi y'iterambere chimama twibonse sanguyote tumubera umuheda tubera umufundi leta mozi leta y'Uburundi bwacu hagabarundi sinzi ugeneshi turi nyuma yawe leta mozi leta y'Uburundi bwacu hagabarundi sinzi